channel kaprek kaprek pen kevang hangbri kajirpo atum. Pini nelitum Sarupathar BJP Mondol asai hem along nangtum aphan nangchohang alamthe ke lahenlo. Kedamtang 19 November arni ladak aphrang ex EM lo, ex MLA lo. Alangli BJP chekrong pensi alangli party kejoin, lasonsi alangli ri sangho atum pen alangli chepaklang. Sitame kedamtang MAC election halasosi alangli abangke anti BJP akam si klemlo. Lasi halaso ahut pensi alangliphan nelitum party ahin pen alangliphan abangke expel, lasonsi nelitum kadokave paper media along ta halaso nelitum chipi ponlo. Chipi ponlo, halaso nangtum, halaso election ahut ta nangtum kadokave hangbadi kajirpo atum aphan chehangsi halaso nelitum press meet nangchongno nelitum pachini longlo. Lasi non alangli lapen alangli ri sangho atum an abangke kedamtang independent candidate along support atum aisi. Ladak abangke nelitum non pusitame BJP parent body pen danglok nelitum morcha mondol pho do. Non puta neli laso leader atum an abangke non puta arjap thiplang, klem thiplang. Lasi alangli Congress along kedun pu abangke nelitum BJP abangke thang akanhok chetheklongle ba panghok ne. Lasi kedamtang alangli press meet along asa kaprek kaprek kaningje ponlo. Alangli nelitum a-CM aphan ta kisuman alam karbok pon alangli do. Je CM abangke, CM Doctor Tuliram Ronghang akehai abangke sakuri bakuri ta purial aphansi chipi ponlo pu alangli karbok pon do. Sitame alangli ningkan 15 MLA ta dolo, ningkan 5 ke MAC lo, ningkan 5 abang EM lo. La ningkan 5 EM kedo ahut sitame alangli kadokave alangli purial aphansi sakuri kechipi ponsi nelitum thekponlo. Lasi alangli lahai ke karbok pon thap pusi nelitum puji. Lapen abangke thangnat BJP aphan kepanohokji pu alamthe klem un-e. Lasi non penap 22 November nelitum Sarupathar homosti rally do. Halaso rally along sitame Congress lapen abangke APHLC atum bang 200 laso a-rally along nangjoin dunji, lasonsi alamthe nelitum longpon, lapen nelitum along nangjoin dunji atum lasonsi lamthe nangchipidun. Lasi kadokave penap sitame nangtum kadokave ta nangthekdun longpo, nangchinidunpo je alangli Congress dun pen, Congress atumsi non bang 101 sose ako party nangjoin thupo. APHLC pensi noi bang 101 bak ako party nangjoin dun thupo. Lasonsi nelitum chingvai chingsai pon lapen alanglitum ta lamchak nangchipidun laplo. Sarupathar along inut banghini a-leader atum ta Congress along kejoin thu, lasi alangtum BJP amonit binong et ma, akaprek amonit atum? Inut banghini do sitame party along an active aja kali. Join mane party along do ahut sitame alanglitum kedamtang election sitame alanglitum clear kali. Alanglitum aphan vote BJP aphansi jokveklo pu nelitum mathathe.